Mwapoleni bonse mukwai. Nine Agnes Bwadya, membala wa kabungwe ka Progress Savings Group. Twaliba abansansa mu kabungwe keswa ka Savings Group. Elo muli ubu bunkolanya nalamilange fintu fimo pa kabungwe keswa ka Savings Group. Elo kabili nefyo kaambile. Ndeibukisha akabungwe kesu kaleyamba tatwaishibe umulimo wakako lelo twaleumfwikisha kuli kasambilisha wesu elyo ali uwatekanya mu kulondolola efyo kabomba. Chali chapusana kufyo tuchite chilimba. Kuti twasunga olupiyo olwingi elo tukwete olupiyo olwingi. Kuti twakongola lintu tulefwaya elo nempendwa tulefwaya. Elo twalitemenwa obushiku bwakwaka n'obwa share out. Panuma ya mwaka twalikwete empiya eshingi n'okuchila pasho twasungile. Iyo yali ni mpiya Yesu eyo tatwalingile okubwesha. Na social fund yale twafwilisha nga twalwala nangu twakwata echililo. Balitwe bati ichintu ichikankala ichikosha akabungwe kukonka olupapulo lwesu lyonse. Eicho twaliposa kwa mano pakululemba n'obwafwilisha okufuma kuli kasambilisha. Twali abansansa n'echilumba pakukwata obunkolanya n'echilangililo echo tumonanga chakweba ati twalaba efintu fimbi. Olonga chakweba ati bamembala bambi baibukisha efintu mu nshila imbi. Muli iyo nshila tatwakalabe olupapulo lwesu elo n'akabungwe kesu kakabako pakepo tulefwaila. Chili kuli baifwe. Balitulanga enshila isuma eyakukwata okukumana elyo tulakumana fye mu nshila eyo yine. Ichakubala tulekala mu nshila imo ine. Chila muntu epwekala lyonse. Intungulushi ikalamba ilesula okumana kwesu elo bakasunga bamaki balesa n'okwisula akabokoshi elo n'okusabankanya efibombelo. Bonse tulatwala olupiya lwa social fund chila umo na umo. Nga pali umo ulefwayo obwafwilisho balalanda elo akabungwe kalasuminishanya nga kubapeela nangula n'obapeela. Elo bonse tulasungisha. Onse alasungisha impendwa eyitwa base amount eyo twasuminishanya. Ukukumana kumo pakukumana chine tubomba n'enkongole. Ukukumana kwashala kwa kusungisha. Eicho tulasungishanga pefye. Lelo kusungishanga kwapwa bamembala bakwete enkongole balamba okulipira. Nga bapwisha okulipira tulasankanya olupiya balipire n'olwakiba mu mbale ya kupenderamo. Bakapenda balupiya balatweba esho twingakongola. Bamembala balefa okukongola baleminina n'okulanda elo n'okusenda olupiya balefwaya. Tulabilisha impendwa yashala mu Social Fund elo na mu cipao ca nkongole. Elo no kwisala akabokoshi elo no kwisala okukumana. Bamembala besu baingila mu kabungwe pa milandu yapusanapusana. Ambi kufwaya okukongola enshita n'enshita, ukulipila abana ku masukulu, elyo limbi kukwata ifyakulya ifingi. Bambi balasunga n'okukongwela amakwebo. Bambi nabo balafwaya okusunga olupiya olwingi ulwa kukuulila amayanda. Bambi balitemwa fye ukukumana n'okulanshanya. Elyo bambi ni bamembala pantu balefwaya ukukwata akabungwe kakosa akakutwafwilisha. Elyo bambi bamembala besu balipanga utubungwe utupya. Twaliba abapusana. Abantu kuti baba bamembala pa milandu yalekanalekana. Icikulu bakonka olupapulo. Twalikwete okutalikishanya okukalamba mu kabungwe kesu palwa kulipila kasambilisha. Elyo ninshi kasambilisha afuma fye ku mushinga ifwe. Elyo mwaiche na pali bamembala bambi. Lelo twaliiluka efyabombesha elyo ni kasambilisha musuma. Twaliiluka tafwile okwenda pa kwisa twafwilisha. Elyo alasha olupwa lwakwe n'obulimi bwakwe. Eico twaliba abansansa okumwafwa epo aletusambilisha. Umwaka nga wapwa tukaba abaibela elyo n'enchito yakwe ikapwa. Kano nga chakweba ati twamwita okwisa twafwa. Elyo twalikwete okutalikishanya na pakushita akabokoshi. Twalishibe ati nshita shimo abantu nga ifwe tulakwata ifintu ukwabula okulipila. Elyo twalefwaya okukwata akabokoshi ukwabula okulipila. Lelo twaliiluka ati tulasunga bwino ifintu nga chakweba ati twafilipilila. Eico twalyakene olupiya lwa kusonka elyo twalimona ati kuti twakwanisha. Eico twalibika chapamo olupiya elyo tuli abansansa okukwata akabokoshi kesu. Ici cilatupela ecilumba. Twalamilanga ifyakutungila akabungwe kenu aka Savings Group. Elyo nga mwaposa kwa mano, mwalasambilila okwabula okushupikwa.